Авалхи чӑвашсен ылтӑн кӗмӗл капӑрлӑхӗ ӑсталӑх шайпе паянхи ӳнерҫӗсене те тӗлӗнтерет. Ӗлӗкхи маҫтӑрсен ӗҫне малалла тӑсма хавхалантарать. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ чӑваш халӑх художникӗ Владислав Николаев чӑваш автономи йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ тӗле хӑйӗн чаплӑ пуххине наци эрешӗсемпе илемлетнӗ паха сулӑсемпе пуянлатрӗ. Владислав Николаев художник тӑван халӑх иртнӗлӗхӗпе кӑсӑкланса каясси авалхи япаласем патне туртӑннинчен пуҫланнӑ. Ун пек коллекционер таврара сайра. Унӑн ӳнер лаҫҫи асатте-асаннесем пурӑннӑ тахҫанхи самана сӗмӗпе тулнӑ. Несӗлсенчен пил ыйтма уша юпи, вӑхӑт витӗмне парӑннӑ кивӗ япаласем тата, паллах, чӑваш хӗрарӑмӗн иртнӗ ӗмӗрсенчи пуян тум-юмӗ, ювелир тӗнчи унсӑр пулма пултараймӗ. Кунтах Алексей ывӑлӗн картинисем, Атӑлҫи Пӑлхар, Сӑвар, Пӳлер хулисенче тупнӑ ҫак ылтӑн япаласем Эрмитажра, истори музейӗнче упранаҫҫӗ. Ӳнерҫӗ хӑйӗн йӑлана тӗпе хурса хатӗрленӗ автор пуххисенчи хайлавӗсемпе тӑван халӑхӑн ӑс-пурлӑх еткерне ҫӗнӗ йӑлтӑрав кӳнӗччӗ. Халӗ сулӑсен ярӑмӗпе ӗҫлет. Тахҫан нумай шутланӑ вот браслетсене тума. Парне тӑвап республика валли. Тахҫанах тӑвап и тухьясене, хушпусене, и мӑчӑххисене пӗтӗмпех, а браслетсем ҫук. Вуларӑм, пӑхнӑ, калаҫап, калаҫнӑ нумай юналюнсемпе, алмантайсемпе, вӗсем пӗтӗмпех мана вӗрентнӗ, милле пулнӑ, но никам та туман. Вот халь эп тӑвап браслетсене хам. Вот сейчас халь, ну, хитре пулать. Сулӑсем чӑннипех никам тиркейми илемлӗ. Вӗсем чат авалхисене евӗрлени мар. Кӗмӗл ҫинче тӑван халӑхӑн тӗррисенче упранса юлнӑ эрешсем, чӗрчунсемпе кайӑк-кӗшӗк паллисем, Чӑваш Республикин гербне ӳкерни те пур. Унта та сӑмахлӑхра сыхланса паянхи куна ҫитнӗ виҫӗ хӗвел, несӗлсен тӗнчекурӑмне кӑтартакан ытти символсем-ҫке-ха. Малтанхи хайлавсем пекех кашни япала нимле хакпа виҫейми хаклӑ. Пире тӗнчере ытти халӑхсемпе тан туйса аталанма май паракан тупра. Пурте япаласем музейра выртмалла. Пирӗн, как художник, вот, ну, питӗ нумай ӗҫленӗ, нумай тунӑ. И пирӗн художниксем, живописцам, это музейсем давающие куда-то, манӑн никам та нимне илмест. Вот пирӗн урӑх вот художниксам, живописцам пӗтӗмпех илеҫҫӗ. Ман япаласене илмеҫҫӗ. О, сан питӗ хаклӑ теҫҫӗ. Коллекционерӑн ҫӳлӗкӗсем ҫинче упранакан 12-13-мӗш ӗмӗрсенчи капӑрлӑхсем ӳнерҫе тӗлӗнтерме пӑрахмаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтри ӑстасен пултарулӑхӗ калама ҫук ҫӳллӗ шайра пулнӑ. Ӗҫ хатӗрӗсем те хальхи пекех, пахалӑхӗ кӑна урӑхла ӗнтӗ. Пирӗн халӑхӑн ылтӑн вӑхӑчӗ ытараймасть вӗсене ӳнерҫӗ. Ҫак япаласене пултарап ҫакӑн тума. Пирӗн халӑх тунӑ уна. Пирӗн мастерсем вӗсене тунӑ. Вӑл вӑхӑтра суварсем пулнӑ. Авалхи сулӑсемпе юнашарах алкасем. Апла наци ювелир ӳнерӗпе ӗҫлекен ӑстан тепӗр ярӑмӗ мӗнле пулассине тавҫӑрма пулать. Республика йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине паллӑ тунӑ тапхӑрта Владислав Николаев чӑваш халӑх художникӗн пире мӑнаҫлӑх кӳрекен паха хайлавӗсенчен йӗркеленӗ курав уҫӑласса шанас килет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Никита Углев.